Kay mangaligo mi sa suba. Dili ko. Kamura, aray. Where do we start? You can learn to discover a million stars. Agoy manguha jud og talong karon. Here in the shadows, I know Talong ug we're kuan. Take Kanang my hand balatong. together, we'll make a stand. Wala na lay bunga. We've got to fight to Nangita daw ko. find a way. Humula na nako suba para di malayo. Better fall to find out what to say. Mao na siya lang oh. No more hate. Then ang okra. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Hoy, Diday! Sige na. Buen. Ayaw. Sige na. Talong. Sige na, Gwen, salong. Ambot lang eh. Lagi maligo lagi ta. Unyang hapon. Unyang hapon. Sa pagadian man ta. Sa pagadian lagi kinana siya klase sa Lunes. Sige na day, pagdula mo Gwen. Day. Nako tapari si Gwen ba? Dito gani para dito noon. Sige na, salong na kasi tatay nagulat ko. Muli na taron. Oh, gulat na nato. Sige na, kay mo kabit ka diday sa bike. Kuyog ning lang diri na ate.
Hey, hayang po Queen, hayang. Ah. Kaway-kaway ang kamay. Ang kamay iway-gayway. Dili. Kuan, langoy-langoy. Ano? Backward. Ana. Isa nagto ni maglangoy day. Isa nagto ni maglangoy. Dili oy. Dili kay kamao naman kamo bike, di naman na kailangan palitan. Dili lagi. Ama ka magbike dito. Anak. Anak ba, anak? Humana kag deposit lang? Deposit. Wala, naanod. Naanod silang langain to paingon. Naanod lagi. Nadira ka dungog na, oy. Naanod. Aman siya. Auto. Nag-deposit lagi. Tingnan lang manguli na ta. Itara na oy kay manguli ta. Lakaw ko yung ni Dide.